O Kur'ani Azimušani vakerela agjaar: Amen o nebesija i phuv hem o planine nudigjem len poverejnea e amaneti amare, a ola odova odbingje le, na mangle te priminen odova, samo jedino primingja le o manuš. Soske o manuš čačeste sine jekh prema sebe nepravedno, hem bari neznanica. Sadakallahul azim. So mangela te vakerel akava ajeti, so Allah mukhlja le amenge ki akaja sura, Ahzab sura, 72-to. O Allah kate mangela te vakerel amenge deka o Allah nudingja sa so stvoringja ki dunjaja. Ama o melekja hem o džina našti prifatingje odova so o Allah nudingja kala emaneti e Allaheske. Koj prifatingja samo? Prifatingja samo o insani, o manuš, o Adem alejhi selam, ov prifatingja kala emanetija e Allaheske. I soske prifatingja ov akala emanetija? Akala emanetija ov prifatingja len soske sine nepravedno prema peste, o ajeti vakerela, hem bari neznanica. So značinela bari neznanica? O manuši tano but o Allah sovršeno kergja le. Dengja le but šuži forma, oblik. Sar so vakerela kate, na primer, ki Et-Tin sura, 95-to koredo, 4-to ajeti. So vakerela, čovek je stvoren savršeno i u najlepšim obliku. O manuši tano stvorimo ko najšužo oblik kerdo, hem najsavršeno kerdo. Ama, o problemi, dali o manuš so prifatingja o emanetija ka ovel odoboka zoralo, te šaj te ikerel o emaneti so dengja e Allaheske po lafi. E, ote siem amen slabinčija, ote siem amen slabo. Ote siem amen slabo soske amen ednostavno na džanaja te koristina amaro razum, amaro fikri, amaro akli, na džanaja te koristina le ko jekh savršeno nivo, hem na džanaja amari slobodna volja so Allah dengja la amenge, te džana dži kote šaj te džal. Nego amen mangaja i dunjaja, mangaja o barvalipe, mangaja o haramlukja, mangaja o munafiklukja, mangaja sa okova so Allah zabraningja amenge. I madam amen prifatingjem odova so o melekja našti prifatingje. Kako dževa, o melekja darandile te prifatinen. O melekja džange kova pharipe i tano te prifatine tu e Allaheskere emanetija. Pazi, melekja, kola so nane len ni slobodna volja, kola so nane len fikr, kola so nane len akli, ola darandile te prifatinen o emaneti e Allaheskere, ama o manuš prifatingja. Soske o manuš prifatingja? Soske sine karši peste nepravedno, hem bari neznanica. Bičhalmoj. Soske kad bi o manuš džanela sine so ov prifatinela taro Allah, sar ov dela po suzi te prifatinel o emanetija e Allaheskere, ov ka daral sine te prifatinel sar o melekja te o džina. Iako Allah stvoringja e manuše, te ovel o manuš leskoro zastupniko, te ovel o manuš leskoro halifa ki dunjaja. Soske o melekja vakergje leske: Ja Rab, tu ka stvorine manuše, ama taro odova manuš ka ovel neverstvo, taro odova manuš ka ovel rat ki phuv, taro odova manuš ka ovel bare nepravde. So kerea tu odole manušea? O Allah so vakergja? Me džanava so tumen na džanena. Ajde, vakergja, vakere soj akava. E planinake, khameske, mesečinake, kašteske. O melekja vakerela: Na džanaja soj akava. Ajde, manuša, vaker tu, Adem, soj akava. Kham, mesečina, čereni, phuv, pani. O manuš džangja. Ama ov sa džangja. Ama ov našti kergja o pharipe. Ov našti kergja odova dendo lafi so dengja e Allaheske, deka ka ovel poslušno e Allaheske. I akana odoleske da, maškar ko manuša, isi amen manuša kola soj tale vernika, manuša kola soj tale nevernika, hem manuša kola soj tale munafikja, licemerna. So značini licemerna? Soj tale ko duj strane. Keda i tale e vernikoncar, vakerena pe bare vernika, keda i tale nevernikoncar, vakerela: Na be, savo Devel, na postojnela Devel. Savo Muhamedi, na postojnela Muhamedi. Savo Kurani, odova manuša izmislingje le, i tako dalje, i tako dalje. A keda ka ovel e vernikoncar, ov kerela pe baro pobožno. E akana, o Allah vakerela ko Kurani: E nevernikonge da šaj te prostinav. e vernikonge da šaj te prostinav olengere greške, ama e munafikoske na oprostinav. E licemernengere manušenge na prostinela. Soske? Soske ola i tale ko duj muja, ko duj stolice, o Allah asavke manušen na mangela. Belki okova neverniko so na verujnela ko Allah, ka kerel disavo sevapi baro, so o Allah šaj te čhivel le ko dženeti. Adale sevapeske. Mašallah. Dikh, o Allah i rahmetdžija. Ama najviše akale manušenge nane o Allah te oprostinel. Odoleske i tano but važno akava ajeti te haljova le. Soske o manuš prifatingja odova so o melekja našti prifatingje. Soske o manuš odoborka sine prema peste neiskreno. Soske o manuš i tano odoborka neznanica. I ako o Allah dengja le ov te ol gospodari ki phuv. O manuš izmislingja o avioni, o manuš džala ko kosmos, o manuš ki medicina usavršisalilo but, o manuš gelo but angle ki nauka. Ama pale ačhili leskiri godi čuči. Kote ačhili leskiri godi čuči? Ake jekh primer. Neka arakhel leko e meribaske. O manuš ma te merel. Te živinel o manuš dži ko kraja. Jekh. Dujto. Neka arakhel o manuš leko, o manuš ma te phujrol. Te ovel večito terno. Nane leko. O manuš neka arakhel leko, soske, te džanel i formula, soske o duj pajna bare, so na spojnena pe o londalo hem o gudlo pani, so na spojnela pe ko Kurani so pišinela. Soske o manuš na proizvodinela rat manušikano, hem te proizvodinel hem te del le ko manuš, nego lela taro manuš, dela ko manuš. Ili, soske o manuš, kako džela so vakergjan okova puti, na izmislinela akala jagodice amare vastengere, kova so ka oven pučle ko sudno dive. Pazin, o Allah vakergja ko sudno dive ka oven sarine pučle, premalo tumare jagodice taro tumare parmakja, ko Kurani pišinela akava ajeti. Soske? Soske na sem o manuša sa ista. Nisave manušeste na postojnela ki dunja, odoborka miliona manuša isi amen, jagodice ista nane amen. Akava i tano jekh baro tajna e Allaheskiri. Akava i tano jekh bari tajna e Allaheskiri, kova so e manušeske i tano izazov. O manuš našti ovela savršino. O manuš našti resela o tajne e Allaheskere te otkrinel, kova so isi le but bare tajne, ama o manuš nane sposobno odoleske. Odoleske amen samo te kera hamdi Allaheske, te molina amen e Allaheske, te arakhel amen o Allah, te bajrarel amaro ilimi. Soske ov i tano samo El Alim, ov i tano El Kudret, ov i tano Šefa, ov i tano Setar, zaštitniko amaro, hem ov i tano amaro jaračija. Amen samo le valjani te molina, hem nikogaš ma te kera amen ko kibarluko te ova pobare develja taro Allah dželle šanuhu. Te na kera amen devel baro taro o Allah dželle šanuhu. Soske isi manuša ki dunja so kerena pe develja. Isi manuša so kerena pe džande, podžande taro Allah. Isi manuša kola so na verujnena ko Allah, a živinena ke Allaheske ki tajna, hem ko Allaheske savršenstvo. Allah neka kerel kabul amaro bešiba, amaro muhabeti. Amin. Tumen sasto, šej baba. Inšallah, tumen, kako džava, tumen sasto so pučla ko kava muhabeti.